Мәке, сіздерге осы ұшқын мал базарынан шул бұқаларға болған ба, мына ұшыл көріп тұрған ала бұқа 130.500-ге сатылып тұр басы. Оның арқы тұрған қараны 135.000 қылды басыны. Ол ұшы 140.000 деп тұрады. Мәке, сіздерге перерет шул бұқаларға болған бағаны. Бұқаларды бірере чағылдырып көрсөтү өтөлү. Андыктан соода болгондордун соодаларын көрөбүз жана ондой бұқаларды кармап тургандардан бирере сурайбыз. Баасы канчада атасыз? 150 кеми бар дейт. 150.000 кеми бар дейт. Болду сатабыз. Болду. Сиздики канча? 150 бизге. Ага 150 экен. Баа бердиби базар? Канча берди? 245.000 берді. Екі оны 245.000 бағылыптыр, берілбептір. Оған ала бұқаны 130.000-ге сатыптыр. Берке қараны 140-тан кемі жоқ деп тұрады. Мәке тұрғандар, бірере чағылдырып, басыны сұрайыз, соодаларды көрсетіңіз. Береке Нұр! Береке Нұр! Мәке, қалар. Қайсы сода ол тат? Қаншада отады екен басың? 7-10-ні 110.000-ден берілді. Мына ұшыл 7 бұқаны тұрғанда 110.000-ден берілбептір басы. Қанша 120-ді отады ба басың? 120-ден кемі бар. 120-ден кемі бар, бірақ 110.000-ден берілбептір тұрғанда. Сол 7 бас. Мәке, тұрғандар негізі бұқаларды саны көрген. Қанша ба бердіңіз? 108.000 сом. 108.000 беріліп тұр. Сіз қанша сұрадыңыз? 108 бердім. Сіз қанша сұрап отырсыз? 120 сом. 120 сұрап отырған 108.000-ге беріліп тұр. Мәке. Бұқалардың бағасы. Ауа, сіздікі қанша болтады бағасы? 107.000 дейді бағасы. Бұқалардың азыркы бағасы. Сіздікі қанша екен ауа? 100.000 бе? 110 кем бар. 110 кем бар дейді тұрғандар. Ұшыл бұқаны 110.000 кем бар дейді. Сізде қолдың керісінше сода болса, содаларды сіздерге чағылдырамыз. Анықтан чоғы бір келіп болыңыздар. Бағасы қанша екен сіздікі? 115. 115.000 дейді тұрғандар ұшыл бұқаның бағасы. Бұлар қандай екі төрт ішті? Екі түш. Екі түш пе? Жақсы, екі түш екен тұрғандар. Мынанда дағы болуы да тоқшайды. Соданы бір сіздерге тартып көрсетейін соданы. Мәке. Қайсыға ба берді? Қайсыға ба бердіңіз? Қанша қанша сұрап отырсыз? 115.000 сом кәмі бар. Қанша сұрап отырсыз? 110.000 бар. Болды, болды. Мәке. Кет, кет. Сіздікі қанша кем басы? 150.000. Мол бұқаны 150.000 дейді. Кем ол дейді. Сіздерікі қанша? Сіздікі қанша кем басы бұқан басы? Басы 130. Басы 130.000 дейді тұрғанда. Мәке. Бұқаларды бір рет сіздерге чағылдырып, қолдан келісінше көрсеттік. Сізге қанша, қандай олды, қайсыға ба олды бір тартып қойлы? 6 болды. 6 бұқа ба? Қаншадан бердіңіз? 755.000 бердім. 755.000 ұшыл 6 бұқағы беріліп тұрмын әке. 1, 2, 3, 4, 5, нар. Нарағындағы көмен бірігіп дейді. Иесі сіз. Сіз қанша сұрадыңыз өзі? 800.000 берінде. 800 сұрадыңыз. Бұйырса жақындап қалыптыр, берің ауа. Мәке туғандар, андықтан ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Қайыр бір үйден береке құтты үзілбесін. Шул каналға қатталып, қолдың келісінше бізге қолдауыны көрсетіп тұрыңыздар.